Mukama asiimwe munonga ahabw'abantu aba akatama k'abantu ku wareeta okataaha. Ogwo omukazi okuri omu maisho rugaho narugye haaha nyowe nandetera okuteeranisa naryo. Mbwenu nyowe nimbanza kukweteisiza nkuranga. Nanye nobu omuzi muraingwa aha mwanya gwangye naiwe kwonka enjura ngyaba ekindi kintu. Eshaaha zatukwata. Kashanga ahu turi Yaatutambira, yaatuhitsya aha kukura twagyemwa. Ahabw'okuba itwe tukagyemwa omuhondo, twagyemwa amatunda, baatuteerera amate g'ente ngu tuganywe. Owaanywa amate g'ente tahemuka. Nambwenu enfumu eri nkore, naagira ati embu y'okuhemuka nfu. Kandi eri omuri aba bataahi baitu, naagira ngu embu y'okufa hemuka, ahabw'okuba tarakozire eki taragyemirwe. Mbwenu itwe abagyemirwe tutaine okuhemuka. Ekintu kya kashatu twanywa amaarwa. Manya amaarwa gakatwegyesa bishatu ebyatutambiire, okugyemwa n'okuhanwa n'omuganiizo gukatutambira. Manya omwana w'omuntu akaba atiine kushora ngu batamuganiiza, nootiina okuhemuka, nootiina okugamba busha, manya okagabwa ogyemirwe. Mbwenu entendekwa eka eri eti, bakaba batsuburira ente. Ente einikira akugambira ati kwata enyena egyo ogikwate. Emushikyeera amasha n'ebyondo akuteera ati gikwate. Ogikwata omwimuka yakuteera ahansi ati nogikwata? Ogikwata maawe atendekwa. Omu kasheeshe oruga aho omanye okwatiire ati tsiburira ente. Oinama oti omu kiiju ente ikukonga oti ente ikurubata ati notsiburira noyema enyana egyo emwe enyana nikuteera. Toine toki toine eki orikukora kandi tokere. Enyana eruga omu ogitamika nyinayo okinga aha ki aha ki aha kyongore. Manya otendekirwe. Mbwenu ebyo ni omu kasheeshe ku orugaho okora omurimo muhango ogutakubaasibwa. Ekyo ku otandika nootsimbuka ahari ekyo, oriise ente ku oziriise omukazi ari akuseeterera ente oziriise. Ku ozagiza wabugana nk'akabira yakushanga ozagiiza kuteera, manya obwo wahiirwe. Nikyo kyatuhikize aha kuteera amaato twemereire, obwato okabuteera oti n'obukashakajanga okabuteera orubaju rw'omunda okabukuuba okekyera ente. Ente nibazitambatambika ziti manya otendekirwe. Nambwenu na nimpurira kukwata n'emikono biiha emikono nibagikwata n'abato nibagibaasa batendekirwe. Ekyo nanimburiza eiziina ryawe. Nakushemererwa munonga ahabw'okutendekwa. Hati Katookye yaayemerera yaayeshongora. Aba baakwengyeeza baagamba bugamba. Maani iwe waayeshongora kuri waikiriza kubi Katookye atakabaasa kweshongora. Nambwenu obu abantu baaruga aha batakumanya mweshongozi, waayeshongora gye munonga ahabw'okuba otendekirwe. Okatarama na Katookye waashutama nawe, waamwekuuba yaakutendeka waatendekwa waaheza. Omuntu otendekirwe niwe ogwo. Mbwenu naanye ningambira abaana baitu. Hariho omugambi omwe yaagamba aha amarwa, yaagira ati amarwa gakagumaho, amarwa tigaragumireho. Itwe amarwa manya tukasindira n'omuntu okuba otaine okuhemuka. Ahabw'okuba omuntu ku orikugamba na mugyenzi waawe yaakukuratiza omu marwa, nambwenu tukaba turi okukabura naagambira omwojo ngu nimurahura. Namugira nti beitu ku wagiire kuteera eshuka nofa ki? Nti busha taaha nayeriisiza turi omu marwa tukaba twaruga omu katare k'akarwa. Nti ati otaaha noyenda ki? Nti mbwenu nkaitwe omu bantu oba nogambira ki? Ati hati obu wakama eki ekiro nkanyombororoka mpora nashora nataaha. Ahabw'amarwa nambwenu aba tibaine marwa agu barikunywa nibaganywa bata? Iwe abatasindiraine abataine ebi barikukora. Manya amarwa tukaganywa twayeshongora twagamba ente twagafukaniramu twagarwaniramu batwabura okukomberana. Manya nikyo kyatuzibiire kuza omu bihome ahabw'okuba tukaba turi omu kikoosi ky'okukundana. Mbwenu nanyenda kugambira aboojo aba, Ruhanga abayambe. Aku murashangyeho mukagyendereho mukakwatize. Nambwenu aboojo aba bayeshongora mwakwengyeeza mwateera omu ngaro. Ogu yarya natagurira mbwenu imwe beshongora bata abakazi omuntu akatagurira n'omuhugoni haza bamuha empiiha zingi. Titugarukayo tukatendekwa mugume mutendeke muhabure abantu abo oku ebintu bigyenda. Bareke kutembera omu butakumanywa. Omubando n'omuntu kuba ori akakora ekitari n'abantu okuba bari aha batarami ngu iwe washeka noshekibwa gye mati otendekirwe. Reka barikukuganiiza nohunama noshutama ahabw'okuba ori aho. Mbwenu Ruhanga nayebare ahabw'okureeta abaana aba ba Katookye. Katookye agamba aha ebigambo nyowe nabihurikiza. Manya obu okwetwa Museveni akashutama omu maisho ga Museveni namureeba akeshongorera manya tindikuhemwa. Manya baana bangye itwe tukahikiirwa. Mbwenu iwe noomanya shi okuteerana n'omwana ti mufukaane? Nari otarusha okaaba enyokorome okaaba omutaahi kwonka omuntu omukuru atufukaana. Okafukaana okagwa shi nooza hi? Nooba ohemukire munonga ekirengire. Mbwenu obu omuntu obu itwe tukatufeera kimwe kaweefube. Nari kuba muri aho bakagamba ente nari abantu nk'oku bataramu bakagamba ente okukiza kugamba okagamba ekihumi ekicurami kirikureeba oku nooza hi? Beitu bokufukaanira omu maisho g'abakazi basiibire niboozya emyenda bari aha kisharira mbwenu timukureba ngu rukaba ruri orutaro. Beitu obw'okwija n'omwenda gukoire nagwo okataayaaya nagwo tohemukire. Beitu okuribata amasho okagataasya omu nju y'omuntu okaribata obunyaatsi bw'omukazi hoona nabwo noobaasa. Ebintu bishatu ebyabaire bitambira omuntu bikamuzibira okufa. Okagyenda ebyabaire bitambira omuhima ebyamutambiire. Kabere egi y'abariisa b'ente. Omuntu ekyabaire kimutambira kikaba kiri ekintu kimwe n'okwemanya. Ku oyemanya oti ndi mwene nanka, tohemuka. Ku okunda ente, toteera sho. Nambwenu aba tibaine eki barikukunda. Hati harimu abo abantu niinyenda kubabagambira. Abakazi aba bakatutambira baatushomesa. Ahabw'okuba nooyanga kuteeranisa, nooyanga kugamba obushusha, nooyanga kureebeka kubi ngu omukazi ogwo atakwanga. Kandi tikwo kugira ngu kikuru ngu omukazi atakwanga, kwonka kipangirwemu n'obushusha. Mbwenu hati mugume mugyenderere abantu abo mubetegyereze. Abo abemera shi abakazi bantama, shi abantu nibabakunda abakazi bakafa baheza. Ogume omwetegyereze. N'ente takuzoozya, n'emyenda ye ti mirungi, tarikweza maino, taine ku ayemi, ayemi kubi. Ahabw'okuba naayanga ki? Eki omuti omuntu ateera omuzaire, manya abo nibo batuzaire. Abantu batwehanganiire bakamara ebiro bina omuntu atarikunywa. Bina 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 atanywire amate g'ente ari aha kakoba ogwo kiba ori oti nimwanga. Titukubaasa. Nambwenu nyowe nkagamba abu nanywireho nabo amarwa nibabimanya. Nyowe nkagira nti ndyafa ninshisha tata. Tindirya nsinzire nkaimuka n'oburiiro bw'engabo. Tibariteera kabiri ogu mwine nkuhunga nkataaha. Empiiha ze tizirifa ngu zatwarwa muzima. Tindireetwa hariya omukazi w'omuntu akanshekyerera. Narugaho naakaba n'emyaka 60 n'ena egi ei nyineho na ninshekyererwa. Ahabw'okwekunda kumanya ngu ninshisha tata. Mbwenu imwe mugume mwekunde boojo. Ku oraba noorubata ogume omanye oti ndi mwene nanka. Oti mwene nanka atahemuka. Nibagamba okwiba embuzi n'ebindi beitu kw'okushekyerera eryo ti sitaane. Okiba oyemereire omu bantu ngu niiwe orikusheka. Beitu we omwana w'omuntu asheka oreeba ebigigo. Ori ota ori muntu ki noofa ki? Banza oyeture, hurikiza, shutama aha bushaari, gaaniira nawe. Enfumu neegira ngu otagaaniire na ishe tamanya ebi ishenkuru yaatsigira. Guma oshoboorokyerwe shi akugaaniire yaaba oine bwishebo. Omu ku orikurugaho torikwimuka. Nambwenu nyowe naafa nyine omwenda gutakoire, tigukabaasa tigurikora. Nkaruga omu marwa nintiina okuhemuka. Kyarugaho kyampitsya omu mbabazi za Mukama abantu ba Ruhanga baanyekiire tinkubihemukamu. Mbwenu Mukama asiimwe okubareeta akabahitsya aha. Ruhanga ayongyeremu amaani maingi mugume mushomese abantu aba. Mwine omurimo ogu mwakora. Nabashemererwa nyowe okuhika aha ahabw'okuba mwine eki mwayegyesa. Abantu nk'aba kushutama babihima b'omutwe gumwe bakahitsya eshaaha nk'ezi bari aha batayombera batarwaine batagizire ki. Niimwe mwakikora. Abaana baateekateekire eki Ruhanga abiheereze omugisha. Mwebare munonga.